Governu Konstitusionál dasia sei fó prioridade ba rekursu umanu iha instituisaun PNTL iha tinan ne'e. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, iha nia diskursu iha serimónia impozisaun diviza de promosaun, trajetória no promosaun ba antiguidade membru PNTL, Komandu Jerál no Diresaun Jerál Servisu Migrasaun, ne'ebé realiza iha segunda-feira, loron 5 fulan Maiu tinan ne'e. Governante ne'e afirma, nonu governu tau atensaun boot tebes ba rekursu umanu PNTL, inklui ba formasaun profisionál sira, nia agradese mós ba parseiru sira ne'ebé mak durante ne'e apoiu ona instituisaun PNTL. Ha'u hakarak hatete katak ita-nian kapitál umanu maka sai hanesan ita-nian rikusoin no valór aas liu husi ita-nia rikusoin sira seluk. Tanba nasaun ida-ne'e, ita bele iha buat hotu-hotu. Iha minerais, iha osan-mean, iha buat hotu-hotu, poténsia tebetebes, maibé se la iha rekursu umanu ida ne'ebé maka ita dehan iha kapasidade, abilidade, esperiénsia no profisionalizmu ne'ebé mak aas, ita sei labele atinje objetivu nasionál ne'ebé maka ita hakarak. Tanba ne'e, nonu governu tau atensaun boot tebetebes ba iha rekursu umanu, nune'e mós hanesan formasaun profisionál. Agradese mós ita-nia parseiru, mai husi Austrália, ou intermediáriu ba sira ne'ebé mak apoiu ita-boot sira, ita hotu durante ne'e, ho tan nasaun sira seluk. Xamada atensaun, ita hanesan lideransa institusionál PNTL sira, lidera diresaun jerál servisu imigrasaun, ho tan sira seluk, hodi hamutuk ho membru sira hotu-hotu, mantein dixiplina, servisu profisionál, ho neutralidade, imparsialidade, hodi kumpre ita-boot sira-nia misaun, hodi serví no proteje ita-nia sidadaun ka povu sira no Estadu nia interese. Ikusliu, lori dala ida tan, maun boot Xanana Gusmão, hanesan Primeiru-Ministru ninia naran, ho nonu governu nia naran, dala ida tan, parabéns ba PNTL, nune'e mós ba PNTL, ho família tomak ne'ebé mak ohin selebra ona festa boot ida-ne'e, sai diviza, ita kontinua iha festa hela, ba aban, até dia 27 de maio, mak foin remata. Kalbuadi Lay mós husu ba membru PNTL atu mantein dixiplina, servisu no profisionál, neutralidade no imparsialidade, hodi kumpre sira-nia misaun, serví no proteje sidadaun no Estadu nia interese. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.